Pamiarsa, nyanggra pangrauh pemilu warsa 2024, KPU Buleleng sampun mungkah pendaftaran kelompok panitia pemungutan suara KPPS ring sia kecamatan sawewengkon Kabupaten Buleleng. Indike inucap sampun kawedar daweg tanggal 11 kantos 15 Desember sane lintang. Makudang-kudang pamidabdab nyanggra pangrauh pemilu warsa 2024 sampun ngawit kamargiang olih KPU Buleleng. Silih tunggilnyane mungkah pendaftaran KPPS majeng kramane. Prasarat sane kaajuang majeng para pendaftar inggih punika mayusa 17 kantos 55 warsa, ngejangkepin administrasi sane sampun kasiagayang ring suang-suang TPS, nenten rumasuk simpatisan politik saha ngejangkepin prasarat kesehatan nyayubin gula darah, kolesterol, saha tensi. Tetujonnyane nes kawentenan petugas sane sungkan ritatkala ngamel among-amongan inucap. Manut Komisioner KPU Buleleng, Arya Swarnata, saking wilangan KPPS sane kabuatang ring samian kecamatan wenten langkungan 15.000, nanging sane wau madaftar antuk manual wenten 1.900-an saking 2.000-an TPS. Yening kuota punika durung madaging kantos penetapan angga KPPS ring pangawit warsa 2024, majanten KPU pacang maprakanti sareng lembaga pendidikan. Lianan punika, manut Ketua KPU Buleleng Dudi Udiana, KPU nyiagayang jaminan kesehatan sane kabuatang sakadi sungkan wiadin seda majeng samian anggota KPPS. Yasri Yuli, Bali TV.